O, di ba? You can walk naman. Gagalitin mo pa si mama. O, di ba? Nanglapoy. Papa, wala tayo. Madula sa bato. Sige, wo. Slowly lang, slowly. Pinasunod mo pa kaya dyan. Go! It's okay, hindi na si mama galit. You listen kasi. Walk. It's okay, putik yan eh. Umulan eh. Slowly ha. Baka makaapak ka ng tinik. Papalatin mo, di. It's okay. Yan. Kaya mo naman, oh. Dito, doon kay Papa. Yes. It's okay. It's okay. Don't be scared. Mama, not mad na. Oh, I'm so scared. It's okay. Sorry. Stop crying. I'm sorry. It's okay. Dito, oh. Ayaw, dyan ka na. Ay, nagpasunod kasi si Papa. Oh, sige na, sunod na kay Papa. Dyan ka na eh. May tulok pati. Nagsunod na kay Papa niya. Ayan. Doon daw, may daan, sabi ni Lula. Very good. Mata ka na, Papa, so down. Ay, baka iputos mo kina sa chinilas. Very good si ate, oh. Naglalakad sa putik. Good job. Pawis na ako. Walking. Si Ate Shin. It's okay. Opo. Don't cry na. I'm not mad na. Opo. Papa. Walk now. Silpo ay. Go. Opo, lika na. It's okay. Oh, wait lang. Stop. Ay, sige na, go. Doon na magpulas yung face sa ano. Oh, gilid ikaw, gilid. No, you stop. You stop. Yes. Oh, dapat doon tayo dumaan, oh. Okay, agi po. Go. Go.